Selâm aleyküm, sayğılı vatandaşlar, dostlar. Biz bu kanalda, şu cümleden Qırım gazetiniñ obzor deyler işte, közden keçirmek işinen oğraşamız. Keçken sefer Qırım gazetiniñ noyabrniñ soñunda çıqqan sanını, bugün ise, tabiiy alda, dekabrniñ başında çıqqan sanı aqqında bir qaç söz yürsetmek niyetindemiz. Üçünci dekabr künü çıqqan Qırımnıñ 48-nci sanında birinci saifeni çoq öyle bir meraqlı haber aça. Qartağalar yaş qardaşlarğa has küç ve isteknen halq menfaatı oğrunda çalışacaqlar. Öyle yazuv bastırılğan. Bu Aqmescitte noyabrniñ soñki künü yañı cemaat teşkilâtı quruldı. Ana, o aqqında mında malümat berile. Bu teşkilâtnıñ maqsatları ne, onıñ yolbaşçı guruhına kimler kirdi ve azaçıq, demek, bu toplaşuvnıñ teşkiliy, tesis etici toplaşuvnıñ ketişatı aqqında malümat berilmekte. Keçken sanımızda men endi aytqan edim, işte, qaşımıznı yaqacaqta közümizge zarar ketirmesinler adlı endi bir qaç qaç sanda devam etken bu Qırımnıñ 1925, 1945 seneleri tarihı aqqında yañı kitapnı saifeleymiz. Bu Forpost Soyuza na yuge, Oçerki istorii Krımskoy ASSR 1921, 1945 seneleri böyle adlı kitap aqqında söz yürsetile ve men sizge aytmaq isteyim, bu nomerde pek meraqlı bu ve şamatalı mesele, bu 20-30 seneleri Qırımğa yeudiylerni köçürmege öyle niyetlengen areket olğan edi ve bu kitapta buña bir bap bağışlanğan, ana, bir qaç sanda bu bap aqqında laf ketmekte. Şu cümleden mında da o bar. Bizim hadimimiz, jurnalistimiz, endi çoq yılları, 30 yıl mına gazetimizde çalışqan Gülnara Abiyeva Qoranta, onıñ mesüliyetini er bir azası añlamaq kerek rubrika astında Biz ayırılışuv degil de, nesiller yaqınlaşuvı ögünde turmaqtamız adlı bu kölemli böyle bir psiholog Lilâ hanım Osmanovanen subet derc etilmekte, bir buçuq saife ala. Kimerde deyler bizge oquyıcılar, kölemli maqaleleriñiz ziyade daa ağır oqumağa, amma ciddiy, kölemli meselege kölemli yer ayırmalı, arqadaşlar. Onıñ içün, işte, biz oña rubrika, serleva, serlevaastı içinde de bölemiz. Mına bu subet bir, eki, üç, dört, beş içki serlevalardan, içki qısımlardan ibarettir. Men bellesem, bu qoranta mevzusı çoq aktual ve seviyeli, ihtisaslı psiholog bu aqqında söz yürsetkeni, men bellesem, halqımızğa ve oqucılarımızğa faydalıdır. Ebet. Bu ekinci, üçünci saifede, ekinci saifeniñ sol qısımında mında Tair ağamıznıñ belli yazıcı ve şair Rustem Eminge bağışlanğan em qısqa onıñ böyle bir qaydları ve bunıñnen beraber Stremleniye k verşinam degen, kimerde Tair ağa öyle istisna etip rus tilinde yaza, şiiri basılmaqta. Kene de keçken sandaki kibi Bu Muarrem ağa Martınovnıñ bizim milliy areketimizde belli sımalardan biri, Ecelsiz ölüler. eserinden, o bediy eser, amma olğan şeylerni sanki, bilesizmi, böyle vesiqalı filmde, a o Qaytarma kibi, körgenday olasıñız. Süjeti pek meraqlı, epiñizge tevsiye etem, alıp bu edebiyatımızda, men bellesem, bir yañıca bir ya da böyle ayrıca bir yer alğan eserinen tanış olmağa. Mında biz Krımskiy tatarı vozvraşçeniye degen YouTube çıqışından alınğan, amma bizim taqdirimizge has eken ve kimdir qıymet kese eken, bizim bu milliy ömürimizde büyük yer alğan esnasqa biz de onı lâyıq saydıq, alıp, metinge çevirip, oquyıcılarnen tanıştırmağa. Pek meraqlı. Biz içün mında belli malümatlar bar, amma bunıñnen beraber, bilesizmi, çetten noqta-i nazar, yani ve bilgi, çoq belli tarihçınıñ noqta-i nazarı bu er vaqıt biz içün qıymetlidir ve meraqlı. Altıncı saifede mında başlay bizim kene de sayğılı zenaatdaşımız, biznen beraber çerik asırdan ziyade yanımızda çalışqan Venera Seydametova, Bekirova. Onı hayırlaymız. Onıñ azaçıq bile gazetimizniñ faaliyetinde olğan emiyetini körsetemiz. Hayırlı yaşlar! Bir tedbir olıp keçken edi, Ali Kencali teşkil etken edi o şeyni ve anda pek böyle bir alelhusus şekilde öyle bir aqşam ötkerilgen edi ve bu aqşam aqqında azaçıq ziyadesinen ise bu aqşamnıñ sebepçisi Aliye hanım Kencalinen öz subetini bizge Osman resimli bizim bir soyadı onı ayta, em ressam, em yazğan insan Aliye hanımnen subetini derc etmekte. Adet üzre yedinci saifede bizde keçken sanda men de aytqan, añğan bu Ruslan Şerfedinovnıñ Felekniñ çemberi, Ogon, voda i svinets sudbı ili istoriya odnoy krımskoy semyi v zerkale istorii naroda devamlı büyük böyle bir bediy degil, ziyade ebet vesiqalı, vesiqalı hatırlavlar şekilinde yazılğan öyle eserniñ devamı derc etile. Sekizinci saifede bizde çeşit tevsiyeler ola. Teessüf ki, aramızdan kitken insanlar ola, olarnıñ nekrologları, olarnen taziyeler, öyle şeyler sekizinci saifede bastırıla. Mına mında da Qarasuvbazar cemaatınıñ vekilleri bizim muzıka medeniyetimizge sezerli isse qoşqan Edem Eskenderoğlu Qadırov bu dünyanı 66 yaşqa kelip terk etkenine bağışlanğan böyle vedalaşuv nekrolog işte derc etilmekte. Ve er vaqıttaki kibi men aytam, elbette, çeşit haberler, dünya haberleri, Qırım haberleri ve ükümet çeşit bizim ömürimizge tesir etken qararlar aqqında qısqa-qısqa malümatlar berilmekte. Sağ oluñız.